ristajad ja kõik, kes te siin olete laulnud ja siin pool seal pool, sellepärast, et nii tore on mõnikord, kui natukene näed ilined, siis on nii, et paned telefonist käima ja siis kuulad, kuidas see juba ülistus käib ja on tore tee peal tulla ja kaasa ülistada juba. Aga täna on meil siis nelipühapäev ja see on teine palverännu püha, uutsevilja püha, varajane lõikus püha, nädalate püha, ehk siis see Pentikostel 50. päev, nii nagu võime seda kõike nimetada ja eesti keeles me nimetame, et see on nelipüha. Ja ei hakka arutama, mille pärast meil eestlastel see natuke teistmoodi on, aga lasta olla. Me saame sellest mõttest aru, mis on. Vanas Iisraelis olid need kolm palverännu püha, Paasa püha, siis oligi see uutsevilja püha ehk varajane lõikuspüha ja siis oli see ilisem lõikuspüha. Need kolm püha olid hästi tähtsad ja olulised. Teise Moosese 34 ja salmid 23 ja 24 ütlevad. Kolm korda aastas peab kogu meessugu tulema issanda Iisraeli Jumala palge ette. Ja ma ajan rahvad ära sinu eest, laiendan su maala ja ükski ei imusta su maad, kui sa lähed, et tulla kolm korda aastas issand oma Jumala palge ette. Need olid palverännu pühad, kus Iisraeli rahvas pidi minema Jerusalemma. Teistel päevadel ja hingamispäevadel käidi sünagoogides lähemal, aga palverännu pühad olid siis, kui mindi Jerusalemma. Ja sellepärast täna lihtsalt tuletan kõigepealt seda meelt, et see oli selline päev. Jumal valib päevasid. Jumal valib päevasid, millal ma täna räägin põhiliselt, räägin sellest, et kuidas Jumal valas sellel päeval välja ka oma vaimu ja koos nende ilmingutega just ja pööran tähelepanu võibolla täna kõige rohkem nendele tuleleekidele, mis langesid iga üksiku peale. Jumal valib suveräänselt need asjad, millal juhtuvad. Kas meil täna midagi juhtub või juhtu, see on väga paljuski tegelikult Jumala valik. Meie peame nii olema täna ka ootuses ja sellise igatsusega Jumala palge ees. Aga Jumala asjad sünnivad õigel ajal. Me ootame seda, et Võru linnas tuleb suur ärkamine. Me ootame, et Jumal valab oma vaimu välja. Aga millal tuleb see nelipühapäev siin Võru linnas, kus rahvad on hulgana koos ja Jumal valab oma vaimu välja? No meie seda korraldada ei saa. Jeesus, kui ta lahkub ja läheb taevasse, ta ütleb oma jüngritele, et te peate ootama jääma. Ja nad ootavad. Nad on palves koos. Nad valmistuvad nagu kõiges, mis on nagu nende poolt teha. Nad lihtsalt ootavad. Ega ootamine ei ole üks kerge asi, kui sa ei tea, millal asjad sünnivad. Aga Jeesus oli ütlenud väga selgelt ja ingelid olid üle kinnitanud, ja, et nad peavad olema ootama seda isa tõotust. Ja sellepärast jüngrid suutsid selle ära oodata ja siis tuleb nelipüha päev kätte, kus Jumal oma vaimu välja valab. Tahaks ütleda kõigepealt seda, et mõista seda, et see on selline Jumala armastuse välja valamise päev. Nad on Jumal maailma armastanud, et ta on ainusündinud pojan andnud. Et ükski, kes temast usub, ei saaks hukka, vaid tal oleks igavene elu. Ja kallid, püha vaim on see sama. Vaata, Jumala sõna ütleb, et ta saadab selle teise trööstija samasuguse. Ja sellepärast, ütleme, jüngrid tundsid ennast sama hästi, nagu oleks olnud Jeesusega koos. Seal ei olnud mitte mingit vahet, nad said jälle julgeks, nad said jälle rõõmsaks ja sellepärast nad läksid välja tänavale ja hakkasid kuulutama ja Peetrus hakkas jutlust pidama. Ja sellepärast kallid, mõistame seda, et see on üks Jumala armastuse väljavalamise päev. Meil võib olla püha vaimuga selline eri suhe. Mõni kardab, mõni armastab väga, mõni, noh, ütleme, ei oska aru saada, mis see on, teine hindab väga kõrgelt, aga ja ütleme, et väga paljud ja ütleme, enamus kristlasi kõik armastavad Jeesust. No Jeesus tuleb ikka armastada. Aga võtta selle püha vaimu käivad osad juba ette, nad ei tea täpselt, mis kategooriasse minna. Osa kardavad võõrastes keeltes palvetada ja sest on õpetatud niimoodi, et äkki on kurjast vaimust. Ja no midagi teha ei ole see, mida nagu algselt õpetatakse, see vahest läheb väga sügavale ja sellepärast aga kallid. Jumala rahvas palvetab keeltes. Tegelikult on nii, et olenemata kirikust, on need katolikud kirikud või mis kirikud tahes, tegelikult püha vaim, kuhu ta iganes läheb, seal on ka need ilmingud, et need palvekeeled antakse, Jumalat kiidetakse, ülistatakse, seal mitte mingisugust vahet ei ole. Ja sellepärast täna lihtsalt tahaks ka julgustada seda, et kui me mõtleme püha vaimu peale, et siis me nagu näksime Jumalat, näksime tema armastust, näksime Jeesust, näksime isa, sest et ta tegelikult tuli ametlikult esindama
Jumalat siin selles maailmas pärast seda, kui Jeesus oli läinud üles taevasse. Ja see on palju võimsam. Jeesus sai olla ju ainult teatud ühes kohas, aga püha vaim saab olla kõikjal. Ta on täna meiega siin, ta on kõikides paikades ja kohtades, kogudustes, kus täna igatsetakse. Ta on igas kodus, kus keegi peab olema kodus. Ta on iga, no ütleme, iga igatseva südame juures kohe ja kohe olemas. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et Jumala vaim on siin selles maailmas sellisel moel. Loetlen mõned asjad, mida püha vaim teeb. Ta aitab meid meie palvetes, ta tuleb appi meie palvetes. Kallid, kas sa paned tähele seda, kui sul tuleb kitsas koht? Ja siis on niimoodi, et kui sul tuleb teatud selline võibolla pingeline hetk, kes hakkab kõige enne palvetama, kui sa oled Jumala laps ja püha vaim on su sees? Vaim hakkab palvetama. Sa ei oska isegi sõnades võibolla väljendada. Ja kui sa oskad keeltes, sa hakkad lihtsalt keeltes palvetama, sa ei saa aru. Aga sellepärast, et vaata, see kitsas koht on. Teate, kus see kitsas koht sulle tuleb? See kitsas koht tuleb sageli sulle mõistusesse. Immuunsüsteem hakkab seal mõistuses need musti mõtteid ära ajama. Ja püha vaim tuleb samamoodi appi, ütleb, kuule, siin on praegusel hetkel vaja luua korda. Las rahuneb maha, sest et asi ei ole üldse alvasti isa on troonil. Mina olen siin maailmas. Jeesus on isa paremal käel ja palvetab. Mitte midagi ei ole korrast ära läinud. Mitte ainult vahest on niimoodi, et see läheb meie mõtetes ja meeltes läheb asi korrast ära ja meie jaoks on maailm must ja kõik asjad on alvasti. Aga sugugi ei ole nõnda. Ja sellepärast kiitus Jumalale. Püha vaim tuleb meil appi ja sellepärast ta aitab meid. No vaimu annid. Me ei jõua täna endast rääkida. Mida kõike me saame vaimu andide kaudu? Mida Jumal on pannud sinna? Püha vaimu annid. Jumal annab meil oma vaimu andide kaudu nii palju. Annab kogudusele, annab inimestele. Kiitus Jumalale kõige selle eest. Ta tröstib, ta lohutab, ta rõõmustab, ta õpetab, ta juhatab, ta tuletab meelde. Ta annab õiged sõnad suhu ka veel. Ja tead, ma täna nagu mõtlesin, kuidas ma ütlen seda, et ta annab õiged sõnad suhu. Sest et vaata, kuidas Jeesus õpetab ja ütleb, et vaatas, suu räägib sellest, mis on südames. Ja sellepärast olgu püha vaim südames. Ja me vahest nagu mõtleme, et püha vaim tuleb appi lihtsalt me mõistusele. Ei, ta eelkõige on niimoodi, ta me südames. Ja me südamest hakkavad tulema need õiged asjad, need õiged arusaamad, õiged reageeringud, kõik, mis on vaja ja kiitus Jumalale. Kust me saame püha vaimu? Ja katseme, paneme käed peale. Aga ei, täna teeme kõigepealt nii, et tuleb usu kuulutuse kaudu. Galaatia kirja 3.2 Paulus ütleb seal galaatlastele, ma tahan teie käest teada ainult seda, kas te saite vaimu seaduse tegude tõttu või usu sõnumi kuulamise tõttu. Sest et galaatlastel juhtus nii, et nad hakkasid käsku tegema, pidama väga ja seda tähtsaks tegema ja siis Paulus ütleb, et kuulge, et kus koha peal teid tegelikult vaim täidab? Kas vaim täidab siis, kui te saate olla hea sõna juures, kus kuulutatakse teile usu sõnumit või kui te olete punkti pealt täpsed ja teete kõik asju vasak parem ja kõik on täpselt tehtud ja tunnete, et mina olin tubli. Ei, see toidab ainult ise ennast. See tegelikult tõeliselt ei rõõmusta. See ei pane südant põlema ja sellepärast usu sõnum paneb meie südamet põlema ja sellepärast kiitus Jumalale, et me täna võime seda usu sõna siin paigas kuulutada ja rääkida. Mis on vaimu mõõk? Jumala sõna. Tarvitame täna vaimu mõõka, püha vaimu päev. Jumala sõna on vaimu mõõk. Ja sellepärast meil on vahest selline niuke kummaline värk, et ütleme, et kui vaim, siis peab midagi imelik olema. Ei, see on väga selge sõna. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et see toob selguse. Patu kohta, õiguse kohta, kohtu kohta. See lihtsalt aitab meid võimsalt. Ja usk tuleb meie südametesse ja sellepärast kiitus Jumalale, et sellise sissejuhatuse saime teha. Aga no mis nelipüha päev see on, kui me ei loe natukese siit apostlite teisest peatükist. Kui on piibel, teeme lahti apostlite tegude teise peatüki ja loeme sealt algusest need esimesi salme, mis nelipüha päeval juhtus. Kui nelipüha päev kätte jõudis, olid nad kõik koos ühes paigas. Ja äkitselt tuli taevast kohin, otse kui tugev tuul oleks puhunud ja täitis kogu koja, kus nad istusid. Ja nad nägid otse kui hargnevaid tulekeeli, mis laskusid iga üksiku peale nende seas. Ja nad kõik täideti püha vaimuga ning hakkasid rääkima teisi keeli, nagu vaim neile andis rääkida. Jerusalemas oli aga elamas juute, vagasid mehi kõigi rahvaste keskelt, kes on taeval. Kui nüüd see hääl kostis, tuli kokku nende kogukond ja kõiki valdas hämmastus, sest igaüks kuulis räägitavat oma murret. Nad jahmusid ja panid imeks öeldes, en näe, eks need kõik, kes räägivad ole galileaalased,
kuidas siis meist iga üks kuuleb oma sünnima murret. Meie partalased ja meedlased ja eelamlased, kes elame Mesopotaamia, Juuda ja Kapadookia maal Pontuses ja Aasias, Früüges ja Pamfüülias, Egiptuses ja Liibüa maades Küreene pool ja siia elama asunud roomlased, juudid ja nende usku pöördunud kreetalased ja araablased, kuidas me kuuleme räägitavat meie endi keeles Jumala suuri asju. Nad kõik olid jahmunud ja kahe vahel ning ütlesid üksteisele, mis see küll peab olema. Mõned aga ütlesid, pilgates nad on täis magusat viina. Nii kutsin, ma hakkan täna tulest rääkima, võtan pilsakuga maha, soe asi. Ja kõige selline, ütleme, võibolla erilisem asi, mis nelipüha päeval oli, oli tõesti need tulekeeled. Keeled ja paigad kõiguvad ja ütleme, et me leiame apostlite tegude raamatus üsna varsti, kohe kõiki neid ilminguid leiame ka, aga tulekeeled olid nelipüha päeval. Ja sellepärast kallid, täna tahakski nagu rääkida seda, kuidas Jumal tuleb tegelikult tulega. Me ootame Jumala tuld siia võrru. Ja sellepärast on hea, kui me nagu räägime sellest, et Jumala tulest. Jumala tuli tegelikult tuleb kahte moodi. Jumala tuli võib tulla täiesti kohtuna, nii kui ta tuli Soodomale ja Gomorrale. Lihtsalt tuleb kohtu tulena. Jumala tuli tuleb, hävitab, kõik on kadunud. Jumala tuli võib tulla selliselt, mis meid süütab. Jeesus ütleb, et ma olen tulnud tuld viskama, ma tahan, et see oleks põlema süüdatud ja sellepärast kallid. Ja tulega on täpselt see sama lugu. Meil ka. Kui me ahjud on korras, väga hästi on siis, pane tuli ahju, kõik on hästi, kõik toimib, saad sooja, kõik on korras. Aga kui asjad ei ole korras, siis põlevad majad maha. Ja sellepärast tulega ongi selline asi. Meiega peab korras olema. Meiega peab olema korras ka, kui püha vaimu tuli tuleb. Siis ei juhtu. Siis ta ei hävita, siis ta ei põleta meid ära. Ja siis me hoopis saame rõõmsaks. Siis me oleme ta lähedal olus rõõmsad ja õnnelikud. Ja sellepärast väga tähtis on, et me mõistaksime, kuidas selle tulega on asi. Iluti me rääkisime, et kuidas Jumal tarvitab nagu vett ja seda veepilti kõik võimsalt siin selles maailmas. Aga täna vaatame tulepilti. Kus me leiame piiblis võibolla sellise esimese üldse nagu arusaamise ja viite, et kus võiks olla tulega tegu? Ma usun seda, et me oleme kõik koolis õppinud ja meil on tehtud asi selgeks, et alguses olid inimesed sellised primitiivsed ja nad ei osanud tuld teha ja küll nad siis hõõrusid ja küll nad, noh, ja küll igat moodi, kuidas seda tuld tehti ja millal nad selle avastasid või siis välgust löödud puuküljast võtsid tuld ja neid lugusid me oleme õppinud ja ma ei tea, võibolla nõukogude ajal õpetati veel rohkem, et kuidas see asi kõik oli, aga mina vaatasin seda, et kui me piiblit loeme, me varsti leiame sedasi, et seal on jutt sellest, kui aetakse Edenaiast välja ja siis on selline esimene viide, kus on tuli. Ja see on esimese Moosese 3.24. Ja ta ajas Aadama välja ja pani ommikupoole Edenaeda keerubid, tule leegina sähvima mõõga, et need valvaksid elupuu teed. Ja mina nagu leidsin, et see on nagu esimene kord, kus me näeme Jumala sõnas, et seal on tuli. Ja seal on see ingel, kes on mõgaga ja see on tuleleegina seal sähvimas ja need valvavad elupuu teed, et inimene ei saaks sinna tagasi minna. Nii et see on selline, võiks ütelda see taevane tuli ja see ilming siin selles maailmas, mis sellel hetkel olid siis olemas. Nüüd esimese Moosese 4. peatükis salmid 20-22 on räägitud Kaini järeltulijatest. Ja Aada tõi ilmale Jaabali ja kes sai nende isaks, kes elasid telkides ja kasvatasid karja. Ja tema venna nimi oli Juubal, kes sai kõigi kandle lööjate ja vile puhujate isaks. No, ma mõtlesin, et kui on kannel ja kui kandlel on keeled, siis ilma tuleta ei saa. No kuidas sa seda metalli ja seda rauda nagu töötled või olid seal soolikad peal või noh, ütleme, et siin me võime täna vaidlema jääda, et võibolla olid soolikatest keeled selle kandle peal, millega mängiti. Aga loeme järgmist salmi. Ja sillade ilmale Tuubal Kaini, kes õpetas sepist taguma, kes tegid vask ja raudseppa tööd. No seal oli kindlasti tulimängus. Sepad ilma tuleta ei saa. Seal on tuli, seal nad lõtsutavad, see tuli peab olema tugev ja võimas ja sellepärast kallid, me leiame sedasi, et see tuli oli olemas. See oli nii olemas kui olemas siin selles maailmas ja inimesed tarvitasid ja kasutasid seda. Me teame seda, et kui Abraham läheb oma poega ohvriks viima, siis isak ütleb, et kuule, siin on tuli, siin on puud, aga kus on ohver? Tikud on kaasas,
puud on olemas. Aga kus on ohver? Tulega oli kõik korras. Me tule võtsime lihtsalt kaasa ja me läksime. Ja sellepärast kallid, me näeme sedasi, Jumal loob selle maailma. Aadam paneb kõikidele loomadele nimed. Ja sellepärast mina ei suuda seda juttu uskuda, et me oleme siuksed primitiivsed, et me ei saa asjadest aru, et mida tahte teada. Äda on siis. Ahviks muutud siis, kui sa Jumala kaotad. Vaata, siis on see probleem. Vaata, sellepärast, et Jumal ei olnud hädas inimesega, vaid ta suhtles, ta õpetas, nad rääkisid, nad vestlesid. Ja seal ei olnud mingi vaid ta pani nimesid ja ta rääkis. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et me Jumal on võimas Jumal ja ta on meid loodnud enda sarnaseks. Ja ta on rääkiv Jumal. Jumal ei olnud mitte mingisuguses arengupositsioonis, vaid et ta on Jumal, kes on Jumal. Meie tema algusest ei tea, ei mõista, aga kui ta meid loob, siis on kõik tegelikult hästi. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et meil on selline Jumal. Jumal suhtleb inimesega. Üks selline kohtuetk, mis tuleb sellele maailmale. Kui me oleme rääkinud siin iljuti, et veeuputus oli kohtuetk sellele maailmale, siis Soodumale ja Gomorrale oli kohtuetkeks, kui Jumala tuli taevast. Esimese Moosese 19 ja loeme neid salme siit 23. kuni 29. Päike oli just tõusnud maa kohale, kui Lott jõudis Soaari. Ja issand laskis sadada Sooduma ja Gomorra peale väävlit ja tuld issanda juurest taevast. Väävlit ja tuld tuli issanda juurest taevast. Kes on käinud Iisraelis, kes käivad surnumere ääres, siis on sul paras nagu mõelda selle peale, et see on see paik, mille Jumal hävitas lihtsalt. Ja seal on praegusel hetkel igasugu neid elemente palju, mida otsitakse keemiatehased õitsevad seal sellepärast, et seal sadas seda tuld ja väävlit ja seal on soolasid ja seal on kõike ja see on võimas paik nagu selle koha pealt. Ja ta hävitas need linnad ja kogu ümbruskonna, kõik linnad elanikud ja maataimestiku. Aga Loti naine, kes ta järel käis, vaatas tagasi ja muutus soolasambaks. No ma ei tea, kas sellepärast on seal surnumeres seda soola nii palju. Aga ja Abraham läks hommikul vara paika, kus ta issand ees oli seisnud. Ta heitis pilgu alla Sooduma ja Gomorra poole ja kogu ümbruskonna maapinnale. Vaatas ja näe, maast tõusis suits otse kui sulatus ahju suits. Kui Jumal oli segi paisanud ümbruskorra linnad, mõtles Jumal Abrahamile ja saatis Lotti ära selle hävitamise keskelt, millega ta segi paiskas need linnad, kus Lott oli elanud. Vaata, mis lugu oli. Jumal on tegelikult niimoodi, et kohtu mõistmistes on väga õiglane. Ja sellepärast täna, kui me räägime Jumalast ja ta tulest ja ka sellisest kohut mõistvast tulest, siis näed, pääses veest, pääseb tulest. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et pääseb. Ja Jeesus on tulnud päästjaks. Ja sellepärast täna me oleme siin Jumala kojas ja meid ei pea hirmutama mitte miski asi sellepärast, et meie jaoks on päästi olemas, pääsede on olemas. Ja sellel hetkel oli nii, et Abraham palvetab seal ja Jumal päästab seal siis Loti pere ja kiitus Jumalale sellest. Kasutame seda õieti. Ärme muutume soola sambaks. Ärme vaata tagasi. Oleme selle pääste tee peal, läheme edasi. Jumala ilmutab ennast Moosesele. Kibuvitsa põõsas tuleleegis. Issanda ingel on seal kibuvitsa põõsas keset tuleleeki ja seal hakkab selline moment, et Mooses on üldse üllatunud, algusest ei ole üllatunud, et kõrbes mingisugune põõsas põleb. No las põleb, küll ta ära põleb. Aga häda oli selles, et ära ei põle. Ja see äratas tähelepanu. Ja sellepärast kallid, minul on nelipühadega selline seos, et ma mäletan, et ühel aastal, kui nelipühadeks läksime me koguduse niivaga kaski tooma, siis oli nii, et siin ringtee, mis on meil siin Võru ääres, seal ütleme Räpinamaant otsa juures, see enam vähem juhtus Räpina poole välja sõites. Ja nii valeks põlema, sellepärast, et bensiinipumba voolik just selle poole pealt, kus ta bensiini välja pumpab, ütleme, läks lahti, pani terve selle ka poti alus ja kõik bensiini täis, nii valan tagavarratas veel seal keskel peal ja mina vaatasin, et auto ei sõida, sureb välja lihtsalt veereme. Aga ma ei teadnud, et seal on selline lugu juhtunud, et seal pumpab bensiin ja toimub selline asi. Auto ei päris seisma, ma korraks käivitasin ja siis ta plahvatas põlema. Sest noh, sai sädeme ja kõik läks põlema. Näeme, leegid tulevad kapoti vahelt välja ja no ruttu välja, pere olid, mul lapsed olid kaasas, istusid taga, nii palju taga uks ei olegi. Ja teate, kõik nad seal üitsid, et kuidagi välja tahaks saada ja saime kõik välja, tõmban kapoti üles, kustutame seda tuld. Teate, see oli põlevpõõsas. See põles ja põles ja ära ei põlenud. Tulekustutit ei olnud. Viima üks autojuht tuleb sinna mulle, üks
käterätikuga lehvitab seal. Tead, see oli selline naljakas pilt kõik, mis seal toimus. Maa põleb all, sest bensiini oli alla tilkunud, lükkasime autot vahepeal teise kohta, tagavarata viskasime kraavi. Ja no mina ja naabritel oli mitte ammu siin auto ära põlenud. Ja ma mõtlesin, nüüd on see auto läinud. Ja ma olin täitsa valmis, et noh, siin siin amas lihtsalt mu silma tal põleb ära ja ongi kõik sellega lõppenud. Ma ei tea, 100, ütleme, krooni ees, see oli krooni aeg, tegime mingit remonti, mingit paar juhet, kus oli, ütleme, isolatsioon ära kadunud ja mõni sinine plasmaspaak, ma ei tea, oli natuke see kõveraks läinud lihtsalt selles kuumuses, mis oli, värv oli natuke ka poti peal alguses kõrbenud, mis alguses kinne olles oli, pärast lahti see legiga põles hästi ja polnud probleeme. Ja sellepärast ära kustus, limpsis bensiini ära ja kustus ära, see oli ime. Ja sellepärast kallid nii see on, et see äratas tähelepanu. Ma samamoodi sain aru, et jumal jah, sa räägid, see oli põlev põõsas, sest see on niivõrd sinu käes, põõsas põleb ja ära ei põle, et mis asi see on. Ja sellepärast kallid, jumal tahab meiega tegelikult kontakti saada ja sellepärast on see nii, et ta otsib neid võimalusi ja sellepärast pane tähele neid ilminguid, mis su elus vahest on, meie võibolla ei oska nagu võibolla tähelepanu alati pöörata, aga jumalal oli sõnum, oli Moosesele ja eks meiegi toimisime selle autoga edasi, ma mäletan seda, et varsti müüsime selle auto ära. Sest see ei olnud meie jaoks vajalik auto siin sellel hetkel. Ossime süntesaatori asemele ja kiitsime Jumalat. Ja tegime sellest autost, tegime ühe pilli ja see pill käis kaua aastaid ja oli meil õnnistuseks. Ja sellepärast nii see on, et me peame vahest aru saama, mis on oluline, mis on tähtis ja Jumalal on õigus rääkida. Egiptuses olid nuhtlused. Ma lihtsalt piiblit lugedes leidsin eile selle üles, et rahe nuhtlus. Oli Egiptusest, ütleme see Iisrael rahva välja tulek. Seal oli rahe ja tuli oli segamini. Teine Mooses 9.23 ja 24. Mooses sirutas oma keppi taeva poole ning Issand andis müristamist ja rahet. Ja tuli lõi maha ja Issand laskis Egiptusele maale rahet sadada. Ja rahe ja tuli, mis oli rahega segamini, olid väga rängad, millised ei ole olnud kogu Egiptuse maal selle asutamisest alates. Nii et rahe ja tuli ja siis on niimoodi, et mõtled, et sajab vihma, tuleb rahet ja tuleb tuld. Aga Jumala sõna räägib meile nendest asjadest ja me võime mõista, et kuidas Jumalale on kõik võimalik. Eriline hetk oli siin selles maailmas, kui rahvas on kõrbes juba ja kui Jumal kutsub Moosest mäele ja Jumal ilmub seal tule sees. Täna on nelipäev, ma räägin, et tulekeeled tulid Jerusalemmas, langesid iga üksiku peale. See ei olnud selline kohutav hetk, seal oli hääl. Seal oli võimas hääl oli tegelikult selles ruumis ja seal olid tulekeeled. Seal puhus tuul. Ja sellepärast on niimoodi, et meie jaoks on kohe, oi, kui on tuule tõmme ja tuli, siis see kokku on väga ohtlik. Et noh, et see on ju halb. Siis põles ju petseri maha, kui on tuul ja tuli. Siis on ju väga raske ja ohtlik olukord. Jumalal ei ole raske ja ohtlik olukord. On tuul ja on tuli. Ja vahet ei ole. On rahe ja on tuli. Ja Jumalal ei ole üldse nendes asjades mitte mingisugust vahet, sest tema suudab seda teha. Ja sellepärast meie ei peagi välja mõtlema neid tingimusi, et kuidas tuleb võrru ärkamine. Et võibolla me mõtleme sedasi, et ei saa, saab küll. Jumal saab oma tule panna igas paigas tegelikult põlema. Jumal pani Eelial tule altarile, kus oli veega üle valatud, mitu korda üle valatud. Ja sinna tuleb tuli. Ja sellepärast kallid me täna ootame seda, et Jumala tuli tuleks. Ja tal ei ole mitte mingisuguseid takistusi. Aga loeme natukene, kui Jumal tuleb siin mäe peale. Teise Moosese siis 19, 16, 19. Ja kolmandal päeval, kui hommik oli saabunud, sündis, et hakkas müristama ja välku lööma. Mäe kohal oli ränk pilv ja kostis väga valisarve hääl. Nõnda, et kogu rahvas, kes oli leeris värises, siis Mooses viis rahva leerist välja Jumalale vastu ja nad jäid mäe jalamile. Ja kogu siina ei mägi suitses, kui Issand laskus sinna tule sees. Selle suits tõusis üles nagu sulatusahju suits ja kogu mägi vabises kõvasti. Ja sarve äl läks üha valjemaks, Mooses rääkis ja Jumal vastas temale valjusti. No, need suhteliselt oleme väike maa. Meil ei ole neid suuri martäänahje, meil ei ole neid rauasulatusahje, ütleme nagu sellises mõttes, aga ma usun seda, et need, kes on näinud seda võimsust, mis on selles rauasulatamises ja nendes ahjudes ja mis põlevad, siin me näeme sedasi, et pane tähele, kuidas on räägitud. Üks koht jäi mul ütlemata, mis ma täna oleks tahtnud ütelda, Babel torni ehitus, seal põletati kivisid. Ja sellepärast mõtlen, et võtta see tule jutku, ma täna räägin, et see kõik oli olemas.
See kõik oli see, need teadmised, tarkused olemas. Egiptuses nad põletavad, eks kivisid. See oli nende ülesanne. Ja sellepärast täna, aga Jumal tuli ka tule sees. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et me võime täna paluda seda, et Jumal tule sinu oma tulega. Meie peame olema valmis niimoodi, et me lambid põlevad. Meie tulekesed põlevad. Me lambid ei tohi kustuda. Ja kui meiega on korras, siis see Jumal ei ole meie jaoks mingisugune äravitav tuli, vaid me võime rõõmsalt talle vastu minna. Nüüd, kuidas Iisraeli rahvast juhiti? Öösel oli nendel pilv, milles oli tuli. Teise Moosese 40 ja 38 salm. Ja elamu peal oli päeval issanda pilv. Ja öösel oli sellest tuli kogu Iisraeli soo nähes kõigil nende rännakuil. Ja see pilv ja tulepaistus oli tee juhiks. Nad liikusid siis, kui pilv tõusis. Kui pilv langes, siis nad seisid. Nad olid väga kuulekad tegelikult sellele juhtimisele. Ole kuulekas püha vaimu juhtimisele. Eks? Kui pilv tõuseb ja pilv langeb, kui pilv seisab rahu, meil ei ole vaja närvitseda. Ja sellepärast Iisrael oli väga kuulekas sellele, et kui pilv tõusis ja hakkas liikuma, no nende jaoks oli igavane nähtav värk. No pilv tõuseb, läheb. No nendel oli kindel värk, et kuidas on. Meil on selline, et võtame seda püha vaimu juhtimist, võibolla otsime nagu kogeb. Kobamesi vahest, et kas ikka ei olnud, äkki oli oma mõistuse aru saamine. Kallid, me peame selle selgeks saama. Sellepärast, et see tahab meid juhtida ja sellepärast kiitus Jumalale, et me võime täna seda paluda. Me ei tohi selles asjas tegelikult üldse eksida. Parem on, kui üldse ei eksiks. No ei saa päris nii. Paneme vastu, eksime. Ja kiitus Jumalale, et on veel aeg, kus me saame tegelikult meelt parandada ja andeks paluda ja... Aga parim on see, kui me tegelikult pühavaimu juhtimisele vastu ei pane ja kui me ei eksi. Kui me ei lähe teele siis, kui teele ei ole vaja minna ja läheme teele siis, kui on vaja minna. Et me oleksime nagu kuulekad selles momentis ja see tuleb eriliseks õnnistuseks. Nõnda oli see alaliselt. Seda kattis pilv ja öine tule paistus. Püha vaim on meie juures, see on alaliselt. See ei olnud seda, et vahest on ja vahest ei ole. See on, meil on niimoodi, et vaata, meil on pigem on selles. Et vaata, püha vaimu ei ole meie jaoks siis, kui me ei suhtle. Aga nii kui suhtlema hakkama on olemas. Elekter on meil kogu aeg olemas, aga me kokku ju mõttes lülitame kogu aeg välja. Sest me liiame, et kui raha ei lähe siis. Püha vaimuga ei ole, nii ei pea välja lülitama. Ei lähe mingit raha, kui on sisse lülitatud asendis. Meil ei pea olema mingisuguseid odavaid ootetulukesi, vaid me võime olla tegelikult tulised vaimus. Me võime olla täis vaimu. Meil ei ole üldse mingi. Vaata, õnnistustega on selline lugu. Me oleme õnnistused nii ära piiranud. Ma sain sellel nädalal selle ilmutuse. Me oleme rääkinud õnnistusest, inimesi julgustanud, et üpakame õnnistustele järgi. Need ei ole tühjaga õnnistused, mille järgi me teid oleme õpetanud. Need on nii tühised. Me võibolla seal nagu see 30 ja 60 ja 100 korda ja vest me räägime. Meil on oi kui palju. Teate, Jumala õnnistused on nii, et need voolavad üle. Need on ääreni täis. Need tabavad sind. Seal ei ole mitte mingisugustest kordadest juttu. Ja sellepärast me oleme ära piiranud, et kui tuleks nii palju, siis on hästi. Et siis meil on õnnistused. Kallid, aga Jumal üldse nii ei mõtle. Ta mõtleb, et kui me teeme tema järgi, siis on meil see maa, mis voolab piima ja mett. Mis voolab. Mitte, et on suured saagid ainult, vaid ta voolab. Ja on öeldud seda. Ja sellepärast me oleme õnnistuste asjas, me oleme ennast tohutult ära piiranud. Sellepärast, et me teeme oma mingisuguseid tegusid. Ja siis me mõtleme, et me peaksime sealt kordade arvu saama. Õppisin natukene põllumajandust tänaseks ka. Sellepärast, et ikkagi lõikustanu pühavarajane, Iisraelis. Aga teate, kuidas on seal? Ma hakkasin uurima, ma Iisraeli saakidest ei tea, ma natuke Eestima saakesid hakkasin taga ajama. Võtta, nõukogude aeg oli aeg, et iga õhtu räägiti, palju oli lüpstud ja palju oli vilja korjatud ja koristatud ja kartuleid võetud ja siis meil iga õhtu oli teada. Aga praegusel ajal nagu ei räägita selle asjaks. Aga mind hakkasin lihtsalt huvitama, et kui palju külvatakse näiteks ühele hektarile, 2 tonni läheb umbes kartult ja umbes 200 kilo läheb näiteks teraviljaseemet. No nii, internetis sain, ärge muga vaidlema hakake praegu, kui targemad olete, last olla. Eks? Aga umbes nii. Ja teate, kuidas saaki tuleb? 4000 tuleb teravilja umbes keskmiselt, võiks ütleda hektari peale. Ja sa saad 20 korda rohkem. Kartulaga tuleb niimoodi, et hektari peale võid sa saada 20 tonni. Et sa saad tegelikult nagu 10 korda rohkem. No ütleme, et see on niisugused arvestused, mis ma lihtsalt tegin. Aga tuleb meelde Isak. Ta külvas sellel aastal, kui oli põud ja ta sai 100-kordselt. Eks?
üle igasuguste nende normide ja asjade nii kui paugukodjad, eks. Ja sellepärast kallid meil on Jumal. Ja sellepärast on nii, et teeme täna nii ka, et laseme need õnnistusasjad ka lahti, otsime Jumala riiki ja tema õigust. Ja üle jäänd lihtsalt tuleb. Seal ei ole meie matemaatikat vaja. Sellepärast, et sa viskad välja vana selle uue pärast, mis tuleb. Ja kui sul on ka püha vaim otsa lõppenud, siis Jeesus teeb veest veini ja ta valab uue sulle ja ütleb, et ja sa ise imestad, kus see parem tuli. Küll ta tuleb, lõpuaegal see tuleb. Me igatseme vahest seda koguduse algusaegat, nii nagu oli apostlite päevil, aga Jumal on tõotanud seda, et ta valab oma vaimu välja kõige liha peale ja sellest me ei pea üldse muretsema. Aga ta teeb seda omal ajal, millal tuleb see Eel ja Karmeli mäe päev. Millal see tuleb? Kas Eelia mõtles ise selle päeva välja? Ei, Jumal ütles, et oled nüüd mine näita ennast Ahabile. Nüüd ütle Ahabile, et las korjab rahva kokku. Las nüüd on selline tehita altar korda, et nüüd tuleb see aeg. Ja sellepärast meil on tegelikult täna nii, et võtame väga rahulikult. Täidame neid käskusid, mis on vaja. Me vahest nagu mõtleme, et peab. Kallid, ei pea, absoluutselt ei pea. Jumala püha vaim ei ole takistatud. Mitte milleski ja sellepärast meie võime olla täiesti vabalt selles ootamise seisundis. Ja kui ta tuleb, siis ta tuleb. Aga vaata, ootamise ajal juhtub teadmise asi. Juhtub seda, et me hakkame ise tegema. Me hakkame ise tegutsema. Kui Jumal lasi õnnistada Aaroni ja ta pojad preestriteks ja Mooses teeb seda, siis on alguses esimene selline teenistus, mis toimub. See on 3. Moosese 9. peatükis ja 10. Võime lahti teha, seal on see tulejutt, mis toimub. Ja seal oli osa tuld, mida võis teha. 3. Moosese raamat 9. peatükk. Ja esimest korda, kui Aaron on oma ohvriteenistus tegemas, siis on niimoodi, et ma lihtsalt vaatasin seda, et kuidas ta seal alguses on. 10. salm ütleb, ta süütab altaril põlema seal ja mitu korda siin on seda süütamist. Kuni 20. salmini, kus tegelikult siis ühesõnaga Aaron on korraldamas ohverdamist ja toimub see süütamine. Need loomad ja roaohvrid ja kõik, mis on vaja, süütatakse. Ja siis nad õnnistavad rahvast ja 24 salm ütleb sedasi ja issanda eest läks välja tuli ja põletas altari pealt põletusohvri ja rasvad ja kogu rahvas nägi seda ja nad õiskasid ja heitsid silmili maha. Seal oli kaks tuld. Seal oli üks tuli, künnud põlema pandud, korras põlevad. Aga siis tuleb Jumala tuli ja see tuli suveräänselt. See tuli siis, kui rahvast õnnistati, see lihtsalt tuli ja rahvas õikas siis. Rahvas ei õisanud siis, kui... Aaron sai altari peal tule põlema, kui ohvrid põlesid. Tuleb praegu meelde. Volbrüö, pidustused Võrus, aastaid tagasi siin. Umbes selle koha peal praegu, kus on, ütleme, seal Maxima meil on. Seal, kus veel alguses Võsa ja ütleme see piirkond. Ja seal oli üks siukene kooli lähedal üks asfaltplats ja selle platsi ääres oli suur võsaunnik, mis oli lihtsalt võsa maha raiutud selleks, et inimestel oli ohtlik võsas käia, sellepärast, et inimestel rööviti kottisid ja ütleme, et seal tehti vahest pahandust ja siis see võsa oli probleemiks. Ja seda aegalt raiuti. No võsa ikka kasvab, eks. Ja. Aga ühel korral oli suur onnik ja siis otsustati, et teeme niukse volbri tule. Ja siis nõidade ronkek oli sellel aastal Võrus. Ja sealt Vabaduse väljakult tulid luudade ja nende kostüümidega siis lapsed ja noored, kes tulid siis sinna kooli juurde platsi peale. Meie aknast näeme, elasime sellel ajal seal kõrval. Abikaasa mul ütleb, et kuule, et hakkame palvetama, et see lõke neil põlema ei läheks. No minu jaoks oli see rumal mõte. Ma ütlesin, no kuule, suured inimesed hakkavad tuld tegema, me hakkame palvetama, et tuli ei põleks. Aga kui esimene kord tuli ära kustus, siis ma hakkasin ka palvetama. Esimene kord mina palvetada. Aino palvetas, elistas testile ka, et palvetage, et tuli põlema ei läheks. No ja nad kallasid bensiini. Nad olid suured inimesed, nad tegid kõike. Kõlarid pandi kolimaja sinna trepikoja katusele välja, muusika käis. Noh, pidu pidi tulema. 3 korda tehti suurt lõkke süütamise katset ja kui 3. kord põlema ei läinud, siis võeti kõlarid maha, võeti muusika maha ja laiale nad läksid. Sellepärast, et tuld ei tulnud. Ja oligi kogu lugu. Aga kas see hunnik ei põlenud või? Põles küll. Koolide lapsed läksid pärast ja põletasid selle hunniku ära. Ja see oli veel sellepärast ommikuks, seda enam ei olnud. Aga pidu jäi ära ja hunnik jäi järgi sellel hetkel. Ja meie jaoks oli see täielik tähendamise sõna, mis sellel hetkel sündis. Palved on võimsad asjad. Ja sellepärast me võime palvetega sekkuda. Ja sellepärast kiitus Jumalale. Jumal paneb tulele piiri. Kui rahvas oli pattu teinud, ütleme, noh, lähme järjekorras. Lähme natuke nende... Aaroni poegadega edasi, siis tuleb see lugu.
Aaroni pojad, võtta esimesel päeval oli võimas asi, kõik on halleluuja, rahvas hõiskab. Aaroni pojad mõtlesid, järgmisel päeval teeme ka halleluuja. Teeme see sama moodi, kuidas oli. Et nemad võtsid ka kumki oma süttepanni, kümnes peatükk räägib seda, tegid neisse tule, panid selle peale suitsustus rohtu ja panid, tõid selle tule siis issand ette, aga see oli võõras tuli, mida ta neid ei olnud käskinud teha. Siis läks issand eest välja tuli ja põletas neid, nõnda, et nad surid. Tuli tuleb. Kui oli õige asi, siis on au, on vale asi, siis on surm. Valed asjad sündisid mitu korda. Mis sündisid valed asjad? Eks? Ütleme, Anania ja Safira valetasite pühale vaimule. Eks? Korahi jõugu vastu akk, maa neelab, tuli tuleb taevas, sööb ära 250 meest. Järgmisel päeval muideks 14 700 inimest said veel surma. Ja seal on niimoodi, et siis on niimoodi, Mooses ütleb Aaronile, et kähku tead, võtta oma suitsutuspann, mine rahva vahel, et see karistus lõppeks. Ja kui ta seisab nende surnute elavate vahel, siis see karistus lõppes. Ja sellepärast kallid, tuli on tuli. Me räägime seda, et Jumal on tuli, Jumal on armastus, aga Jumal on ka see püha viha ka tuli. Ta on hävitav tuli. See on sellepärast, et Jumal ei ole mingisugune nalja asi. Me oleme vahest teinud Jumalast niisuguse mingisuguse armastuse, et noh, nagu mingit õiget sisu ei ole, et armastab alati. Noh, et ütleme, joinakas laps ja muud, kui ta armastab. Ei armasta. See on meie jutt, et ta armastab. Ei, ta tuleb oma kohtu mõistmistega. Kes talle selja pööravad, saavad tunda küll, et selg on pööratud. Ja sellepärast kallid nii see on, et Jumal on Jumal. Ja nii on nii, et tegelikkuses on niimoodi, et Aaronil on väga raske olukord. Esimene selline ohverdamine, esimene Jumala teenimine ja siis on kaks pojada surnud. Ja isegi leinata ei tohi. Isegi ei tohi oma riidet lõhki käristada, ei tohi välja minna, sa ei tohi mitte midagi teha, sa ei tohi näidata, et sa leinad sellepärast, et kaks poega jäid veel elama, nendega teeni edasi ja las teised seal matavad ja teevad selle asja ära. Ja Aaronil ei olnud isegi seda luba mitte sugugi teha, nii et sellepärast kallid tuli, millest me täna räägime, mis nelipühapäeval tuleb, oli selline nagu meile jaoks niisugune rõõmusmärk, aga täna ma räägin seda, et tuli on tegelikult Jumala käes väga võimas asi, mida ta tarvitab. See on meile lausa hoiatusmärgiks, ütleb sõna, kui Korahi ja tema jõugu ja selle 250 mehe peale mõeldakse, siis öeldakse, et nad said hoiatusmärgiks. See on teise kuningate esimene peatükk, ei hakka lahti tegema, ma usun, et mäletate seda lugu. Elisa tuleb, kaks korda paneb 50 meest tulega maha. Palub. Üks ütles, et seal midagi, et kiilakas on ja selle eest on need, et kiilakad näed, ütlete ära ja teised on ära põletatud. Kolmas grupp 50 tükki tuleb, nad paluvad juba armu, kuule, et me ei taha. Jumal ütleb Elisale, et kuule, mine nendega, et nendega on juba ohutu minna. Võid minna küll nendega. Ja sellepärast kallid, kui me sõna loeme, absoluutselt nalja ei ole nendes asjades. Ja sellepärast ei tulega, ärge nalja tehke. Ärge tehke võõra tulega nalja. Ärme teeme sellele koosolekule seda tuld, mida vaja on. Ja kui pole selgus parem jätta tegemata. Sellepärast, et ärme kui me seda oma teeme, teate, Jumal vihastab. See ei ole see asi. Jumal ei oota seda võõrast tuld. Ta tahab oma püha vaimuga olla suur meie keskel. Ta tahab meid õnnistada. Ja sellepärast nii see on. Tule koha pealt, lihtsalt toon selle hoiatusega, et ära lase, ütleb Vana Testament meile seda, kui ta räägib nendest nõidustest ja asjadest, et ära lase oma poega ja tütart tulest läbi käia. See on 5. Mooses 18.10. Ärgu leidu, kui su keskel kedagi, kes laseb oma poega ja tütart tulest läbi käia, ei ennusta, et pilves lausel, et märkida selleta, et ega nõida. No ütleme, et kus see kiusatus võib tulla? Võibolla need on mingisugused jaanipäeva tulemängud, et hüpatakse üle lõkke ja kõike. Võtta see hoiatus, et sõna ütleb, et selle tulega ei mängita. Tulest ei lasta, need olid paganate kombed, noh, igasugused sütel käijad ja mis, mida me ei leia, noh, ütleme, et nad tegutsevad nagu selles laadis. Ja sellepärast kallid, Jumal on oma tule andnud siin selles maailmas ka väga, väga nagu tõsiselt siin selles maailmas. Ta on ohvrite jaoks. Ja ta tahab tegelikult, et need tuleohvrid, need täielikult põletatud ohvrid oleksid olemas. Ja ta tahab, et meie ka seda õieti tarvitaksime. Jumal tahab, et meie oleksime tuld täis. Jumal tahab, et meie oleksime süüdatud põlema. Jumal tahab, et meis oleks õli. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et nõnda see on. Millal tuleb see eel ja päev? Küsin täna mitu korda juba seda. Teeme lahti esimese kuningate 18. Sest see võibolla oli mul kõige rohkem täna südames, kui ma tänase jutluse peale nagu mõtlesin. Hulga aja pärast 3. aastal tuli Eeliale issanda sõna, mine näita ennast Ahabile, siis ma annan maale vihma. Ja 3,5 aastat on läinud ja nüüd ta läheb siis ennast Ahabile näitama. Ahab on väga vihane, ta tahab tegelikult
Eeliat ära tappa. Ja nüüd on nii, et aga Eelia, kui ta näeb, on julgelt Ahabi ees, ütleb, et nüüd on vaja tegelikult rahvas kokku koguda. Kes on see, kes Võrus kogub rahva kokku? Kelle käsul see tuleb? Siin oli Ahab, kes tegi selles, ütles, et kuule kõik Karmele mäele rahvas, kallis rahvas, nüüd on täna selline värk, et mina kutsun need kõik. Ja kõik nõjad ja Baali profetid ja kõik on ja Asera profetid ja kõik on seal kohal, kes on Isebeli lauas söömas. Ja aga tingimused tegelikult tulid Eelia käest, mida ta Jumala käest oli saanud. Ja siis oli tingimus oli see, et kelle ohvri peale Jumal vastab tulega? Kelle ohvri peale vastab tulega? Minu elus oli see moment, et ma mäletan, kui müüsin oma ühe auto ja ohverdasin ühele kirikule, mis ehitati. Varsti oli tuli katuses. Ma ütlesin, näed, tuli langes mu ohvri peale. Tegin oma ohvri ja tead, noh, tegelikuses see ei ole päris nii. Sest et me hiljem rääkisime selle pastoriga, kes seal ehitas ja noh, seda minu versiooni asja. Ja. Aga siin oli tõesti see tingimus, et tuli peab tulema ohvri peale. Aga teate, ohvriga ongi üks selline asi. Vaata, ohver ei ole mingi ohver, kus sa seda kontrollid üldse. Tehelik kärapõletamise ohver. Ant teisele pole ka mingi ant, kui sa seda kontrollid, kui sa kellegil midagi antsid. Ja sellepärast Jumal tahab, ütleme, et teeme nii, et minu ohvrid on sellised, et tuleme põletama ära ja ei ole vait. Sinu kõige parem loom karjast ja me lihtsalt põletame selle ära ja ütleme, et nüüd on hästi. Nüüd on hästi, nüüd on kõik saanud. Sina ja mina saime. No kes sa sai mida? Tuli sai. Aga kallid, no meie jaoks on see nii naljakas, aga tegelikult Jumala jaoks ei ole see naljakas. Need on tema ohvriseadused. Ja sellepärast, millal tegelikult tuli langeb? See on nagu teatud tingimus. Neli püha päeval oli see tingimus täidetud. Seal oli 12 apostlit, üks oli juurde valitud, üks oli ära langenud. Ja siis valiti uus asemele, tühja kohta ei jäetud. Valiti asemele. 12 apostli nimed on kord uues Jerusalemas. Aga nüüd, tuli tuleb, 120 on seal ootamas. Nad on ühel meelel koos. See oli väga tugev tingimus sellel hetkel. Nad on ootamas. Mis Eelia teeb Karmeli mäel? Kuidas ta käitub seal? Kui tema kord tuli, 30 salm selles samas peatükis, siis ütles Eelia kogu rahvale, astuge minu juurde. Ja kogu rahvas astus tema juurde. Siis ta parandas issanda altari, mis oli maha kisutud. Eelia võttis 12 kivi vastavalt Jakobi laste suguarvude arvule, kellel oli tulnud issanda sõna ja kellel oli öeldud, sinu nimi olgu Israel. Ja vaata, kõik olid haaratud, kõik. Need 12 suguaru, 12 kivi. Vaata, kõik need Jeesuse jüngrid olid koos. Üks sinna juurde valitu, kõik olid koos, kõik olid ühes paigas koos. Naised, kõik olid ootamas seal ja siis tuli, Jumala tuli. Ta ehitas kividest altari, parandas altari. Ohver peab ka olema. Ja sellepärast kallid nii see on, et tuli tuleb sinna, kus on altarid parandatud. Tuli tuleb sinna, kus on ohvrid. Tuli tõesti tuleb ohvri peale. Ja sellepärast Jumal paneb seda tähele ja ta sinna läkitab oma tule. Kui profet Agai aeg on käes, siis ta ütleb, et rahvas ütleb niimoodi, et pole aeg Jumala koda üles ehitada. Profet saab Jumala käes sõna, ütleb, et peab üles ehitama. Ja teate, mis siis juhtus? Siis äratati maavalitseja vaim, ülempreestri vaim ja rahva vaim. Ja nad hakkasid ehitama ja sellest päevast tuli õnnistus. Ja sellepärast ka maavanema vaim peab äratatud saama, linnapea vaim peab saama äratatud ja preestrite vaim peab saama äratatud ja rahva vaim peab saama äratatud. Ja siis ehitatakse Jumala koda ülesse ja siis tuleb õnnistus sellest päevast. Ja sellepärast, et kui me räägime õnnistustest, siis nad peavad tulema teatud tingimustel. Need ei tule lihtsalt patu peale või kui inimesed ei tee Jumalast väljagi, vaid tegelikult kiitus Jumalale. Aga kes seal Agai raamatu ajalgi seda vaimu äratas? Ikka Jumal äratas. Ja sellepärast täna meil ei ole ka seda midagi muud siin teha. Me ootame, me oleme ootamas, me palume Jumal, me ootame, et millal tuleb, millal sina äratad. Ja sellepärast kiitus Jumalale. Me peame olema need, kes me sellel perioodil, kui veel ei ole Jumala tuli langenud, nii kui Abraham peletas need röövlinde ära, nii kaua kui need olid, ta nägi, et röövlinnud tulevad, kuule toores liha seal, ajas minema neid seal. Ja siis öösel. Tuli tollel korral tegelikult alles see Jumala tuli. Siis kui oli pime, nähti sutsevat küpsetusahju ja tuleleeki, mis nende lõigatud tükkide vahelt läbi käis. Ja sellepärast me räägime, et see tuli võib tulla päeval, see tuli võib tulla öösel. Soaari tuli karistus keset päeva, võtame sinna Soodomasse Gomorrasse, kui Lott oli jõudnud Soaari, siis ta nägi seda. Kui päike oli tõusnud kõrgele, siis sellel hetkel tuleb. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et me võime täna lihtsalt rääkida, et need asjad on nii Jumala käes.
Väga, väga tähtis on see, et pärast seda, noh, ütleme, et eeljal oli see selline moment, et kui ta oli seal Karmeli mäel ära, no tal oli väga karm värk seal, tapab need Baali profetid kõik ära ja siis on ise põgenemas ja siis ta on Oorepi mäel. Ja vaata, need asjad käivad kõikumisega ja sellepärast ärme ehmatame ka, kui usuelus kellegil käib kõikumisega. No, vahest kõigub lihtsalt, midagi teha ole. Ise keeljal oli nii, et põgeneb ja tahab surra. Ja midagi teha ei ole. Siis ta on Oorepi mäel. Ja Jumal hakkab temaga uuesti rääkima. Ja tahab talle ülesandeid anda. Aga seal on nagu mõned asjad, mis siis seal on. Seal oli kõigepealt, oli, mis seal tuli, kui ta oli Oorepi mäel. Siis on niimoodi, et kõigepealt tuli tuul. Siis tuli maavärin. Siis tuli tuli. Ja siis tuli tasane sahin. Ja sellel korral ei olnudki Jumalat tule sees. Oli siis, kui tuli see tasane sahin. Ja siis tasane sahin räägib, et mis ta peab tegema, Süüria kuninga Aseli võitma ja Jehu peab võitma Iisraeli kuningaks ja Eliisa peab saama profetiks sinu järel ja annab neid ülesandeid. Ja sellepärast kallid nii see on, et see tuli on tähelepanu tõmbamiseks. Neli püha päeval tuli, põõsas põles Moosesele, ta kuulis sõnumi. Neli püha päeval tuli, inimesed kuulsid selget juttu Jumala suuri asju nende omas keeltes. Nad said asjast aru. See ei olnud lihtsalt, et üks niukene, nagu me teeme mingisugust tule ja sõu, laseme vastu taevast, loeme, mitu eurot läks. Et noh, et umbes, et ja sõnumid ei mitte mingisugust, eks. Et noh, et aga tegelikuses oli see selline, et nendel kordadel oli selge sõnum ja jutt. Me kuuleme Jumala suuri asju räägitavad meie omas keeltes ja sellepärast kihtus Jumalale. Aga see oli nii võimas, et nad olid kui joobnud kui purjus. Sellel päeval seal. Ja siis, kui need vaatavad seda rahvalkot, no kuule, need on purjus. Saage täis vaimu. Ärge joovastuge viinast, kus tuleb õnnetu elu, kus tuleb liiderlikkus. Ärge tehke seda, ütleb Jumala sõna väga selgelt. Aga saage täis vaimu, see on täpselt, võiks ütelda selline sama võrdlus. Ja kui Peetrus hakkab rääkima jutust, ütleb, et see on see, mis profet Joel on rääkinud. Ja teate, mis profet Joel on rääkinud. Ärgake te joobnud ja nutke ja uluge, kõik veinijoojad. Veinivirde pärast, sest see on kadunud teie suust. No see on Joeli 1.5, tavaliselt me seda ei loe. Meil on need teised sõlmid, mida me loeme. Mõtlesime, täna loen teistmoodi. Ja seal ongi niimoodi see, mis on profet Joel rääkinud. See vein ja see viin, mis siin maailmas sisse kallatakse, see peab olema kadunud. Jumal valab oma vaimu ja sellest piisab. Ja siis oli nii, nagu Hanna oli templis palvetamas, et profet Eeli alvab, noh, ta on joobnud. Mis sa purjus peaga siia tulit ja teks, et kuule, tule siis, kui sul see vein on lahtunud ja tule palveta siis. Kallid, tegelikult on see nii, et kui Jumal valab oma vaimus, on võimas. Ja sellepärast oleme avatud sellele, oleme avatud kõigele sellele, mida tegelikult Jumala vaim tahab teha. Kui see vaim teeb meid purju, lasteb purju, paneb nutma, paneb naerma, annab sõnumi ja las ta teeb seda kõike, mis on vaja, sest ta on püha vaim, ta on Jumal. Ta teab tegelikult, mida vajame. Amen. Tõuseme. Päeva nisa, me täname sind selle tänase nelipüha päeva eest. Ja me täname sind, Jumal, et võime praegu olla sinu ees samamoodi ootuses. Ja Jumal, sina tead täpselt seda ootust, millega me oleme täna tulnud. Mis on see kõige suurem ootus? On see mõni palve vastus? Või ootame võibolla üldse oma asju, mis pärast Jumala teenistus saab ja kuhu me läheme. Jumal, sa näed täpselt seda, mis me südametes on. Aga Jumal, me siiski tahaksime täna üheskoos väljendada seda, et me ootame, millal sina, Jumal, tood selle Eelia päeva, millal sa tood selle Karmeli päeva, millal sa tood selle, kus sa oma tulega ilmud siin, kus rahvas tunnistab sind Jumalaks. Jumal, me palume seda, et üks selge vahe tuleks vahele. Me palume seda, et üks selge vahel tuleks vahele sellest joobumisest, millest praegusel hetkel on meie rahvas, meie noored. Esa, me palume seda, et tuleks üks selge vahe, kui sina oma vaimu välja valad. Esa, me täname sind. Me palume seda, et Siionist kõige ilu täiusest hakaku Jumal kiirgama. Meie Jumal tuleb aga vaiki. Tuli põletab tema eel, tema ümber mõllab maru. Ta kutsub taeva ülalt ja maa, et kohut mõist oma rahvale. Koguge mulle kokku mu vagad, kes minuga on teinud lepingu ohvri juures. Siis taevad kuulutavad tema õigust, sest Jumal on kohtumõistja. Ja saame täname sind, et me võime täna olla siin, sinu palgees ja varsti läheme püha laua juurde. Ja me tahame minna puhta südamega, me tahame õnnistuseks sellest osa võtta. Me tahame nii, et su tuli langeks ja et see täidaks meid. Ja me täname kiidame ülistame, et me võiksime särades minna, et me võiksime teadmiste ja vastuste ja sõnumitega minna. Aga Jumal, kui sa täna mõnel ütled veel, et täna veel ei ole see variant, sa pead veel ootama, siis aita meid oodata. Ja sa me palume seda armu, et
meist keegi ei hakkaks ise tuld tegema, et meist keegi ei hakkaks midagi ehitama, mida vaja ei ole, vaid et me ootaksime selle hetke, millal sa ütled, et nüüd on aeg. Isa, kiitus ja tänu ja ülistus sulle. Isa, me ootame seda kogudusena, me ootame seda linnana, me ootame seda igaüks oma vaimulikus elus, me ootame seda oma perede ja oma laste koha pealt. Isa, me täname, kiidame, ülistame sind. Et on need päevad, nagu Korneliuse kojas, kus kõik saavad päästetud. Isa, me ootame seda me peredes, me ootame seda me lähedastele, me sugulastele. Isa, ma ootan seda sellel aastal ka. Ma ootan seda ka oma suguvõsas. Sa näed, kui palju on ka minu ja mu abikasa suguvõsa hulgas veel need, kes on päästmata. Me ootame seda. Valama vaim välja. Jeesuse nimel. Amen.